Mbuo muangx, jiex mi'aqv nor mbuo muangx comment จากกรรมการ โอเค ขอเรียนเชิญครับกรรมการ Sieqv lauz, sieqv lauz ครับผม Laengz zingh oc. Laengz zingh dongh wuov naaiv benx dauh dorngx dongh ndongc sai baaux nzung wuov oc. Liuz yie se naaiv dorh muangx zanc oc. Siec gu muangx nyei oc. Liuz mv baac maaih joux baav, wuov joux dongh wuov hnamv, ga'zien zuqc gorngv hnamv, mv zeiz hnamv, benx hnamv. Mv baac จังหวะ naaiv za'gengh longx haic aqv. จังหวะ longx haic aqv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh comment จาก sieqv lauz oc. Hnangv naaic mbuo bun dorh muangx njiec ga'ndiev bangv liuz mbuo aengx heuc da'nyeic dauh faaux oc. Ok, naaiv mbuo aengx mbaix buoz bun heuc qaqv muangx zanc cai jaax oc. Ok, liuz aqv, mv nzunc mbuo cingv da'nyeic dauh. Gauv Feix Sai Fong. Ok, tov cingv gauh daaih oc. Tov faaux naaiv daaih caux jienv mbuo buangh deix dien doic ndaangc mbuo, se yaac mbuo zuqc caux ninh zoux doic bun ninh mbienv mingh ndaangc. Ok, gorngv maaih sieqv nyei. Ok, gorngv yie mbuo heuc hnyouv yiem haaix norm daaih, yiem haaix norm laangz oc. Yie mbuo heuc Gauv Feix oc, La'bungx mienh, Gauv Feix Sai Fong, yie yiem Hungh Hiev laangz oc, naaiv fatv nyei mv bung. Naaiv maaih Hungh Hiev laangz mienh daaih nziaauc nyei fai? Siangx Hungh Hiev laangz oc. Hungh Hiev yie haiz. O, camv nyei, waac baav mv bung aqv. Ok. ขอแต่กำลังใจออก Maaih deix wuov ฟังออนไลน์ oc, yiem zanc bung naaiv oc. มีอ้อนแล้ว มีอ้อน แหม มีอ้อน ไม่ธรรมดาแล้ว Hnangv naaic ih hnoi gorx baaux nzung ประกวด longc haaix diuh nzung baaux? Mienh jomc nor oc. O, mienh jomc laangc dorngh naaiv. Ok. แชมป์เก่า Ok, hnangv nor mbuo jaengv deix dien bun wuov FC จังหวะการให้พวงมาลัย zuov ดนตรี solo, dongh wuov ga'faanh wuov, ninh wuov นักร้อง baaux jienv nor mv duqv gaengh bun oc, ninh wuov baaux zuqc baaux dorngc. Zuov ninh mbuo solo wuov cingx daaih manc-manc bun พวงมาลัย oc. Ninh mbuo baaux jienv zungv sin zinx haic aqv. Aengx zorqv พวงมาลัย nor, la'kuqv. Ok. Hnangv naaic mbuo bun เวที gorx Gauv Feix oc, gorx Gauv Feix baaux wuov mienh jomc. Ok, hnangv nor mbuo juix norm ziouc bun Gauv Feix Sai Fong ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ Ok, hnangv naaic tov meih mbuo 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 yie bun gorx Gauv Feix oc. Sound solo. Yie ziangh daaih jomc, maiv maaih jaax sin, nyaanh baeqc nyaanh cin, nitv sin yaac zungv maiv maaih. Ziex yiem haiz kouv cingx daaih hnangv naaic, oix caux mienh jaaix dongh maaih biaux hlo. Faaux ndeic faaux mbong, zoux gong zoux ndeic, meih gorngv kouv haic, meih oix caux yie diev. Caux yie juangc dorngx, meih gorngv gamh nziex, maiv doic hnyouv sie gorngv caux yie yiem. Laaix jomc laaix kouv zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. Aapv gaengh mbungv mbiouv dungx heuc meih maiv dauh uix. Mienh jomc nyei dorn, meih gorngv zueih sou zueih suiv. Ih hnoi meih tuix, meih hnyouv maiv liouh caux yie. haaix hnoi gorngv meih yiem jienv nzuonx daaih, meih nyei mienh jaaix zoux bun meih naaic waaic seix. Nzuonx daaih mbuo gorngv, maiv gorngv nyungc meih corc suov jienv nyei naaiv dauh dorn jong. Laaix jomc laaix kouv zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. Aapv jaax mbungv mbiouv dongh heuc maiv maaih dauh uix. Mienh jomc nyei dorn weih gorngv zueih sou weih suiv. Ih hnoi meih suiv, meih hnyouv maiv liouh caux yie. Haaix hnoi gorngv meih yiem jienv nzuonx daaih, meih nyei mienh jaaix zoux bun meih naaic waaic seix. Nzuonx daaih mbuo gorngv, maiv gorngv nyungc meih corc zuov jienv nyei naaiv dauh dorn jong. O, tov meih mbuo meih mbuo nyei bun gorngv gauh feix gaax. รับจากพวงมาลัย รับจากพวงมาลัย ขวัญใจมหาชน โอ้ Ei naaiv, ninh gorngv yietc diuh 20 baht, mbuo dorh mingh maaic nzuonx yietc diuh 15 baht nor maaic nyei. สัมภาษณ์ Da'nyeic dauh gauh feix se fongc oc, จากห้วยเฮีย oc, ขวัญใจมหาชน Wuov deix se maaih camv gorx oc, naaiv se maaih camv gorx. Ok, hnangv naaiv nor gengh maaih FC camv haic. ไม่ธรรมดา Ok, hnangv nor mbuo bun กรรมการคอมเมนต์สักหน่อย คอมเมนต์อีกสักคนหนึ่ง Hnangv naaiv bun dorn linh oc, dorn linh คอมเมนต์กับ gorx gauh feix หน่อย Dongh laengz zingh camv oc. Da'yietv se laengz zingh ผู้เข้าประกวด ziex dauh dongh maaih hnyouv oix baaux mienh nzung. Naaiv se, naaiv diuh nzung naaiv, yie เป็นคน fiev naaiv oc, mv baac yie คอมเมนต์ yie se daaih hiuv duqv gorngv เกิดข้อผิดพลาด nor. Muangx daaih leiz nor hnangv jangx ตื่นเต้น ตื่นเต้น nor, qiex ninh njuonv njuonv nor oc, qiex maiv nangc buangv, qiex ninh mv buangv. Liuz dieh nyungc nor yaauc nyei. Se daaih dieh nyungc se daaih zong baan nyei oc, mingh duqv nyei. Se muangx gaax dieh dauh oc. Tov bun baengh orn โชคดี Maiv bun mbuo gorx dorn linh oc, คอมเมนต์ เจ้าของเพลง คนเขียน สัมภาษณ์ da'yietv ndaangc gauh feix se fongc gorx mangc hmien liuz nor, hnamv daaih mv duqv, mv zuqc naaic gaax, gorx maaih auv nyei fai, zuqc naaic gaax, maaih sieqv nyei fai, ih deix caux yie daaih jaa, yie maaih dauh dorn nyei. Ok, nor mbuo jiu tong gorngv waac jiu tong a'hneiv njien-youh jatv deix oc, gorngv deix a'nziaauc. Liuz gorngv jatv deix. Buatc eix lorqc, gorngv ong eix mbuox kouv nor mbuo haih zorqv eix daaih zueiz jienv, zueiz jienv mangc nyei yaac nyei oc. Mbuo sou kouv camv nyei, eix naaic mbuo dorh duqv daaih nzengc. Eix daaih donv jienv liuz zueiz yaac duqv nyei oc, weic zuqc mbuo se yau yau. Ndaauv ih muonz naaiv daaih gorngv taux ndaauv muonz duqv lorqc. Mbuo maaih hieh dauh ih jangx jangx duqv i dauh hnangv oc. Se maaih jiex ga'ndiev zuov jienv. Ok, nor mbuo baix buoz laengz zingh gauh feix se fongc oc. Baix buoz laengz zingh oc, laengz zingh nor gorx, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ok, gengh jienv sin jiex nyei gorx, maaih hei morqv hei kaav. Ok. เบอร์ต่อไป เบอร์ต่อไป เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 Da'faam dauh. Tov Cingv Saan. Gueix Saeqv Jaux. FC อีกแล้ว เช็ค เช็ค เอ๊ะ หนาวเลย พูดเนี่ย พูดไม่ได้ตรงไหนฮะ มากินดุยดุยเนาะ ภาษณ์ สัมภาษณ์ mbuo tov naaic gaax naaiv youz, youz orqc, laengz gaax longc mbuo youz, youz Saang, youz Saang yiem haaix ndau daaih orqc? Yie yiem คลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร orqc. Yie Saan Gueix แซ่จ๋าว. FC คลองลาน daaih. Yiem คลองลาน mangc mienh hnangv jangx พม่า nor niaa. OK, Saan Gueix yiem haaix norm laangz lorqc, คลองลาน? Yiem wuov เย้าเขาน้อย wuov, เมียนเขาน้อย. เมียนเขาน้อย OK. Longc haaix diuh nzung ประกวด? Haiz gorngv meih lorz duqv nqox naaic. Haiz gorngv meih lorz duqv nqox. Haiz gorngv meih lorz duqv nqox. Hnangv naaic mbuo mv bun ziangh hoc jiex oc. OK. Hnangv naaic mbuo ใบบัว ใบบัว เป็นกำลังใจ Saan Gueix แซ่จ๋าว. Haiz mienh mbuo se meih lorz duqv nqox, yie haiz fienx yiem loh, longc loh mingh zeiz zuqc ziangx. Taux haaix hnoi meih mbenc cing zaax, yie gengh oix daaih mangc gaax meih yaac meih lauh mingh gorx. Ziangh zuqc loz-hnoi mbuo yaac gengh oix hnangv faam baengh doic mingh haaix mbuo nzoih dongh eix. Gengh haiz hnamv ziex duqv duqv longc buix sei, bieqc maaz yaac ziex duqv duqv meih zoux nyaah. O, ih hnoi hnamv zuqc doh naanc, laaix zuqc yie ganh meih maiv zinh nyaanh gorngv meih daaih longc. Ndongc haaix hnamv yie gengh kungx mangc hnangv loh, meih lauh meih yaac duqv nqox, yie tov bun meih benx mienh baengh orn. Zeiz mbuo yiem yunh zien mbuo cai dorngx.